Audio Jungle. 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 Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ the Lord. We surrender our life to you, God. We put our life on the altar. Come and feel us one more time. Shikriya Rabahaya Karama Shiriya Rabahaya. Shikriya Rabahaya Karama Shiriya Rabahaya Karama. Shikriya Rabahaya Karama Shiriya. Oh, we bless your name, Lord. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone.
put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. It's you and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, well, oh, well. You are all. Oh, well, oh, well. You are all that matters. Oh, well, oh, well. What would I live for if I don't have you in my life? What would I gain if you take the Holy Ghost? What would I become of me if I didn't see your light? What would I be said of me if you didn't hold my hands? Now I've come to realize that you are all I have, and you are all that matters. You are all that matters. I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters to me. You are all that matters. You are all that matters. You are all that matters. In every situation, you are all that matters. When I'm down, you always show up. When I am weak, you always there for me. You are all that You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God who opens doors no man can shut. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything. There's no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you. I say, no one like you. No one like you, Father. No one like you, Master. You're the God of everything. There's no one like you. You're not a man, oh. You're not a man, oh. You're the God who opens doors no man can shut. You're not a man, oh. You're not a man, oh. You're the God of everything. No one like you. No one like you, Jesus. No
one like you. No one like you. Who is it? No one like you. No one like you. Abba Father, no one like you. Yeah, my star, you're the God of everything. No one like you. You're not a man. You're not a man who should lie. You're not a man that you shall lie. You can never lie. Yeah, yeah. You're all no man can show. Oh, you're not a man. You are God all by yourself. That's who you are. That's who you are. The God of everything. No one like you, Lord. No one like you. Jesus, no one like you, Papa Mo. No one like you. Hey, hey. Everybody, everybody, everybody. No one like you. No one like you. No one like you. Master. Oh, You're the God of everything. No one like you. no one like you. Nobody. Jesus, no Nobody. one like you. Doing wonders. Yeah. Nobody. In heaven, no one. There is no one. No one like you. Like my Savior. You're the God of everything. No one like you, Papa Mo. No one like you, Helen Rudy. No one like you. Oh, no one like you, Awi Mayehu. No one like you, Aladeura. You're the God of everything. There's no one like you. No one like you, Jesus. No one like you, Timo. No one like you, Ade. No one like you. No one like you, Master. No one like you, Father. You're the God of everything. There's no one like you. Siku njema ya Mungu ametupatia, tunafurahia ndani ya Yesu. Tumekuja tena mbele yake kumupatia sifa na mabudu, vile ametulinda, ametuongoza, ametuokoa. Kwa wakati na wakaribisha wote tuweze kuanza ibada yetu. Utafungua kinywa chako mahali huko, anza kumtukuza Bwana, anza kumshukuru Bwana kwa mambo yote amekutendea. Kwa sababu tukiangalia wengi siku ya leo walitamani sana kuamka asubuhi hii na kukuja kumwabudu Bwana, lakini walipata hiyo nafasi. Mimi na wewe tumepata hiyo nafasi, ni sababu kubwa sana ya sisi kumwambia asante. Hata kumwambia asante kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya pumzi, kwa ajili ya afya njema. Hata kwa janga hii ya corona tunapitia, Mungu anaendelea kutulinda kwa lockdown, kwa makafyu. Mungu anaendelea kutuonekania. Ndio maana tunafaa kumwambia asante, kwa sababu anastahili, anaweza, anatosha, anatujali, anatushughulikia. Asante Bwana, tunakubariki Mfalme wetu, tunakushukuru Bwana wa mbinguni, tunakuheshimu Bwana wetu. Wewe ni kwa sababu ya neema yako, ndio maana Mfalme kama Baba wewe umetusaidia Bwana, ni neema kubwa sana Baba, ndio maana tunasema asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante mtakatifu Bwana, asante mweza yote. Baba, tunasogea chini ya miguu yako. Baba, tunasogea Baba. Baba, tunasongea
Praise
libati, tunataka kupashe pokea libati ya kuabudu na kusifu kwa roho na ukweli. Roho Mtakatifu, tunakuabudu, tunakusifu, tunakuinua. Roho ya Mungu hai, roho ya ukweli, roho ya deliverance, roho ya restoration, roho ya utukufu, roho ya revival, tunakuabudu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha tumpigie Roho Mtakatifu makofi na tumshangilie mahali yuko. Jua ya kwamba Roho Mtakatifu wako yuko katika jina la Yesu. Bila kupoteza wakati wetu, tunataka kuingia wakati sasa ya kuinua Mungu wetu. Vile David alisema ya kwamba hakuna kitu kingine inakuanga mbele yangu wakati nainua Mwokozi wangu, Muumba wangu. Wacha tufanye kama David, hata kama nguo ilianguka, lakini aliendelea kutukuza Mungu. Unajuaje kama wakati unatukuza Bwana, magonjwa yako inaweza anguka, shida yako inaweza kuisha, mambo yote yanakusumbua inaweza kupata suluhisho. Bali wakati tayarisha roho yako, tuweze kuabudu na kusifu Bwana kwa roho na kwa kweli. Tusimame tusote katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe
Nataka wewe kuambia Mungu ya kwamba unastahili. Anza kumwabudu Bwana hata kabla present worship atupatie nini. Fungua kinywa chako kwa sababu Mungu alikuumba kwa sababu uweze kumwabudu na kumsifu. Hata mahali uko kwa nyumba, inua sauti yako, anza kumwabudu, anza kumsifu, anza kumrudishia kile kile tunakuabudu Bwana. Tunakusifu Bwana. Wewe unaweka njia mahali pasipo njia. Bwana, wewe ndio Baba na wazima. Hakuna jina kama wewe. wote watakuwa pale.
hakuna mwingine kama wewe Baba. Kwa siku ya leo tunakurudishia shukrani Baba, kwa sababu ulituumba ndio tuweze kukuabudu Bwana. Hukutuumba kwa biashara nyingine Baba, wala kukuabudu na kukusifu. Ndio maana tunakupatia sifa na mabudu kutoka mioyoni mwetu Baba, kusema ya kwamba unaweza, unatosha kufama mbinguni. Hata mchanga Baba haingeweza kukukipu. Hata mchanga Baba ilisikia woga ikakutapika, kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu yote, wewe ndio mwenye uweza yote, wewe mwenye mamlaka yote. Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sifa na utukufu, kwa sababu ni uhai, na wewe ni uhai kwa uhai yetu. Wewe ndio unashikilia pumzi ya maisha yetu. Tunakuabudu Baba kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa Yahweh, katika jina la Yesu Kristo, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sisi wote tutasema amen 3 times. Amen, amen, amen. Tupigie na kushangilia Bwana makofi. Ana maana tunamaliza kwa umema. Asante Baba, asante Baba. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe tena. Kweli Mungu wetu anastahili. Tumempatia mabudu, tumempatia sifa. Kwa wakati hii tunataka kwenda kumtolea sadaka ya mali zetu, sadaka ya mapato zetu, kwa sababu iko kwa Biblia. Biblia inasema ya kwamba mkono inapeana ndio mkono inabarikiwa. Wewe uko nyumbani unatutazama kwa screen, iko na namba inapita hapo. Tayarisha sadaka yako, tayarisha fungu la 10 lako, unaweza kutuma kwa hiyo namba inapita kwa screen. Hata kama kanisa wamefunga, lakini wanafunga kanisa ya mwili ya Kristo, iko ngali uhai, iko ngali wazi. Mungu wako ngali anatenda. Hata kama umetuma kwa hiyo namba, Mungu wetu atakutana na wewe na atakubariki, na maisha yako haitakuwa nesere, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa neno lake, na kila wakati nyuma ya neno lake mtaitimize. Biblia inasema ya kwamba mlete ujaribu Mungu kwa fungu la 10 yenu, utaona kama hata fungua mbingu na kuonyeshea mvua ya baraka. Wacha tujaribu Mungu kwa fungu la 10 yetu. Tayarisha sadaka yako, twende tukaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena kuinua sadaka yetu mikononi mwako Bwana. Ni mapato ya kazi yetu, ya mabiashara yetu kufama mbinguni. Tunaomba ya kwamba uweze kuibariki na uweze kuipokea Baba, wakati tunakutolea na shukrani kutoka mioyoni yetu. Wacha iweze kutenda kazi mema ndani ya kazi yako na ndani ya ufalme wako. Yawe bariki pia kila mmoja ataweza kuinua fungu la 10 yake, na urudishie Baba, na umulipe kulingana na Malakai 3:10-12, na jina lako tatukuka. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Tena Biblia inasema ya kwamba mtajua ukweli na ukweli itawaweka huru. Kwa wakati hii tunataka kukaribisha Papa kwa ajili ya neno. Ninaomba ya kwamba mahali huko unatutazama kwa runinga, fungua masikio yako, mwambie Roho Mtakatifu atayarishe masikio yako ya kiroho ili uweze kusikiliza neno la Mungu. Na hii neno wakati itatoka itakufikia, isiwe neno itaanguka kwa mchanga, isiwe neno itaanguka kwa pins, lakini iko neno itaanguka kwa mchanga mema, ile itazaa matunda zaidi na zaidi. Wacha tukaribishe neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Let us pray. Prions. Father, we thank you for another day that you have given to us. Père, nous te remercions pour un autre jour que tu nous as donné.
Thank you for your presence in this service. Merci pour ta présence dans ce culte. Thank you for the move of the Spirit. Merci pour le mouvement du Saint-Esprit. We thank you for this last Sunday of April. Nous te remercions pour ce dernier dimanche d'avril. And thank you for your power and the power of resurrection that is at work in our lives. Et merci pour la puissance de la résurrection qui est en train de fonctionner dans nos vies. We want to hear from you. On veut t'écouter. Speak to us. Parle-nous. Bless everyone in each of us, oh God. Bénis chacun de nous. Let the word of God be spirit and life. Que la parole de Dieu soit esprit et vie. The Bible says La Bible dit, there are days of anguish or trouble. They called upon the name of the Lord. He sent His word and His word healed them. dans les jours de trouble, il a envoyé sa parole et sa parole les a sauvés. We want the word of God to heal us On veut que la parole de Dieu nous sauve, nous guérisse, for the glory of your name. pour la gloire de ton nom. In the mighty name of Jesus Christ, Au nom puissant de Jésus, we pray and believe. on prie et on croit. Amen. Amen. Tupigia Bwana Yesu makofi mazuri. Acclamons pour Jésus. You can do better than that. Tu peux faire mieux que ça. We are in the book of 1 Corinthians, On est dans le livre de 1er Corinthiens, chapter 15, verse 20. chapitre 15, verset 20. Sister Tivine is going to read. But now Christ is risen from the dead and has become the first fruits of those who have fallen asleep. So this is the last Sunday of April, and it is the last Sunday we are concluding on our topic about the impact of the power of resurrection in our lives. Aujourd'hui, c'est notre dernier dimanche du mois et on va conclure ce thème qu'on a commencé de l'impact de la résurrection dans nos vies. And next Sunday will be 2nd May. Le prochain dimanche, ça sera le 2 mai. We will go back to our topic that we started since January On va retourner à notre thème qu'on avait commencé depuis janvier on forgetting the past and plan for your future. à propos d'oublier le passé et planifier pour notre futur. We started talking about why do we need the power of resurrection. On a commencé à parler de pourquoi on a besoin de la puissance de la résurrection. We said number one, to escape from the control of the wicked ones. Le premier point, c'est pour échapper au contrôle des méchants. Number two, we said it is the only language the enemy understands. Numéro 2, on a dit que c'est le seul langage que le diable peut comprendre. Number three, we said we need that power to subdue our enemies, to make them bow for us or respect us. Numéro 3, on a dit que on a besoin de cette puissance pour soumettre nos ennemis, pour qu'ils nous respectent. Number three, it is to cancel and stop all the plans of the devil. Le quatrième point, c'est pour arrêter les plans du diable. And we started talking about the impact of resurrection in our lives. On a commencé à parler de l'impact de la résurrection dans nos vies. We said the resurrection shifts our position in a supernatural way. La résurrection nous change de position pour une position surnaturelle. Number two, we said the resurrection guarantees the promises and the claims of Jesus. Le deuxième point, la résurrection garantit les promesses et les faits de Jésus. Last Sunday, we said resurrection verifies the work of Jesus. Le dernier dimanche, on a dit que la résurrection vérifie l'œuvre de Jésus. Today we want to conclude on this topic and say resurrection of Jesus guarantees our future resurrection as believers. On veut conclure en disant que la résurrection de Jésus garantit notre propre résurrection en tant que croyants. Because of both, because Jesus died both physically and rose back.
Parce que Jésus est mort physiquement et il est ressuscité. Or what I mean is because Jesus both died and rose again. On veut dire que Jésus est mort et il est encore ressuscité. As believers, we need to know and believe that we will be raised like him. En tant que croyants, on doit savoir et croire que nous aussi on va ressusciter comme Jésus. As Paul is saying in 1 Corinthians 15:20 that we have read. Comme Paul le dit dans 1 Corinthiens chapitre 15 verset 20. Paul says, but now Christ is risen. Paul dit que maintenant Christ est ressuscité. So we don't have any doubt on that. We know he is risen. Alors on n'a pas de doute sur ça, on sait très bien qu'il est ressuscité. From the dead. Depuis les morts. And has become the first fruit of those who have fallen asleep. Et il est le prémisse de ceux qui sont morts. So remember last time I said the word first fruits. Alors vous souvenez-vous la dernière fois on a dit le mot prémisse Speaks of what God told Israel in the Old Testament. Parle de ce que Dieu avait dit aux Israélites dans l'Ancien To Testament. bring the first sheaf of the barley from the barley crop and wave it as an offering before God. D'emmener les prémices de ce qu'ils avaient planté. And when God accepted the first offering, Et quand Dieu a accepté les prémices, it became the guarantee that the rest of what has been planted indeed will be harvested. c'est devenu une garantie que tout ce qui a été planté va aussi So, Paul va aussi être récolté. récolté. So, Paul Alors Paul, uses this fruitful offering il utilise ces mots prémices to illustrate resurrection. pour illustrer la résurrection. When he says, Quand il dit but Christ has indeed been raised from the dead, que Jésus a été ressuscité des and morts Christ is the first fruit of those who have fallen or those who have died. et Jésus est le prémisse de ceux qui sont morts. So as first fruit, Alors en tant que prémisse, he was raised from death. il a été ressuscité des morts. So his resurrection is a guarantee that you and me, who are the rest of the crop, will indeed also be harvested. Means we will resurrect. Alors sa résurrection nous garantit, nous en tant que croyants, que si lui aussi il est ressuscité, nous aussi on va ressusciter. It means all believers who have died are the rest of the crop which will be raised up. Alors chaque croyant qui est mort en tant que moisson qui était mort, We can count on what Jesus said, alors on peut that compter sur ce que Jésus avait dit. there shall be a physical resurrection for believers. Qu'il y aura une résurrection physique pour les croyants. According to John 11:25, Comme on le voit dans Jean chapitre 11 verset 25, Jesus said, Jésus a dit, he who believes in me will live, celui qui croit en moi vivra, even though he dies. même s'il était mort. Jesus has died and has risen. Jésus est mort, il est ressuscité. So we know that our resurrection, Alors on sait que notre résurrection, it is already fixed. c'est déjà fixé. We know that our resurrected bodies will resemble his resurrected body. On sait que nos corps ressuscités vont ressembler au corps de Jésus qui est ressuscité. To the extent that we will be like him. Au point où on sera comme lui. And we will be recognizable. Et on ne va pas nous reconnaître. We will be On recognizable. va nous reconnaître. I will recognize my sister here. Je veux reconnaître ma soeur. I recognize my sister here. Je veux aussi reconnaître I ma will soeur. know this is brother Elisha. Je veux savoir que ça c'est le frère Elisha. That Elisha who died at 100 years. C'est Elisha qui est mort à 100 ans. After resurrection, Après la I résurrection, will be able to know this is him. je serai capable de savoir que c'est lui. Even though we will be transformed into glorious body, but we will know each other as people were able to recognize
Jesus when he resurrected. Même si nos corps seront transformés dans des corps glorieux, on sera capable de savoir qui est qui, comme on a su que Jésus était ressuscité. So the same Paul, when talking about resurrection in 1 Thessalonians, Le même Paul, quand il parle de la résurrection dans le livre de 1 Thessaloniciens, chapter 4, verse 13 chapitre 4, verset 13 to verse 18, au verset 18, Bible says, la Bible dit, brothers and sisters, frères et sœurs, we do not want you to be informed or to be ignorant on ne veut pas que vous soyez ignorants about those who sleep in death, à propos de ceux qui sont morts, so that you don't cry like the rest of mankind afin que vous ne vous affligez pas who have no hope. comme les autres qui n'ont pas d'espérance. This is a privilege C'est un privilège to die knowing that you have hope, knowing what will happen after death, knowing that I am not just dying, but at the right time I will resurrect again. C'est un privilège de mourir avec espérance en sachant que je ne meurs pas seulement, je vais encore ressusciter. And verse 14, Verset 14. for we believe that Jesus died and rose again. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. in Him, En lui, those who have died in Him, ceux qui sont morts en lui, not out of Him. pas en dehors de lui. Means pagans do not have hope. Ces gens-là n'ont pas d'espérance. It means pagans, Les païens n'ont pas, they don't have hope. ils n'ont pas d'espérance. Non-believers Mais or non-believers, les les non-croyants, non-croyants or people who are believing in other things in their religions, ou les autres gens qui croient en d'autres choses dans leur religion, they don't believe in the one who died and rose again. qui ne croient pas en celui qui est mort et qui est They ressuscité, don't have hope. ils n'ont pas For d'espérance. them, when they die, they think it is finished. Pour eux, quand ils meurent, c'est déjà fini. But the Bible says, Mais la Bible dit, for we believe that Jesus died and rose again. car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, And so, we believe that God will bring with Jesus croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus those who have died in Him. ceux qui sont morts en lui. Verse 15, Verset 15. according to the Lord's word, Voici en effet, we tell you that we who are still alive, ce que nous déclarons d'après la parole du Seigneur, nous les vivants, who will be left until the coming of the Lord, restés pour l'avènement du Seigneur, we will certainly not precede those who have died. nous ne devancerons pas ceux qui sont morts. For the Lord Himself Car le Seigneur lui-même will come down from heaven a un signal donné à la with a voix loud command, d'un with archange the voice of the archangel, and with the trumpet, et au son de la trompette de Dieu. and the call of God. The dead in Christ will rise fast. Descendra du ciel et les morts en Christ ressusciteront premièrement. I like this. J'aime ça. This is the reason why Christians should not fear death. C'est la raison pour laquelle les croyants ne devraient pas avoir peur de la mort. You know, every human being has the fear of death. Vous savez, chaque être humain a la peur de la mort. Wakikuja unakwambia utakufa, unaanza kutetemeka Si on vient, on te dit tu vas mourir, tu commences à trembler. because unafikiria mwisho Parce que kwisha. tu sens que c'est la fin. So every human being, either is a king, is a president, is a rich guy, is a poor person, is an educated person, no matter who he is, all of them they fear death. Chaque être humain, peu importe s'il est président, s'il est riche, s'il est pauvre, s'il est éduqué, tout le monde a peur de la mort. But believers, Mais les croyants, to them dying, pour eux mourir, Paul is calling it sleeping. Dieu appelle ça dormir. Why is Paul calling it sleeping? Pourquoi Paul appelle ça dormir? And he does not want to use the word dying. Il ne veut pas utiliser le mot mourir. Anasema wameanguka kama wamelala. Il dit il tombe. What does it mean?
Qu'est-ce que ça signifie? When you sleep, Quand tu dors, you forget yourself. tu t'oublies toi-même. Sometimes you don't know where you are. Il y a des fois, tu sais même pas où tu es. You are like a dead person. Tu es comme une personne qui est morte. But in the morning, Mais au matin, when it is time, quand c'est le moment, kuku ikilia, et quand tu entends la poule, unaamuka. tu te réveilles. So the same way, De la même façon, kuna kuku ya mbinguni italia. il y a aussi une poule, un I coq said kuna au kuku ya ciel. mbinguni italia. Il y a aussi un coq au ciel qui Na va. wale wamelala ndani ya Kristo, Ceux qui sont morts en Christ, when they will hear the sound of the trumpet, quand ils vont écouter le son de la trompette, Biblia inasema they will rise. la Bible dit ils vont That's ressusciter. why we don't fear death. C'est pour ça qu'on n'a pas peur de la mort. Yes, I don't want to die Oui, je ne veux pas mourir as long I have not yet finished my mission. tant que je n'ai pas encore fini ma mission. And that is my prayer for you. Et c'est ma prière pour Do toi. not die as long as you have not yet finished your mission. Ne meurs pas tant que tu n'as pas encore fini Do ta not mission. allow the enemy to kill you as long as you have not yet fulfilled your mission. Ne permets pas à l'ennemi de te tuer tant que tu n'as pas encore Do fini ta not mission. allow witch doctors to bury you as long as you have not yet fulfilled your mission. Ne permets pas aux sorciers de t'enterrer avant que tu aies fini ta mission. That's why David is saying, C'est pour ça David disait, even though I pass through the shadow of the valley of death, I fear no evil because the Lord is with me. même si je traverse la vallée de la mort, je ne veux pas craindre. Parce I qu'il est want avec to tell moi. you this. Je veux te dire ceci. As long as you have not yet fulfilled your mission, Tant que tu n'as pas encore fini ta mission, hii mambo makuu unapitia haitakuua. tout ce que tu traverses, ça ne va pas te I said those difficult situations, they will not bury you. Les situations difficiles ne vont pas They will t'arrêter. not kill you. Ça ne va pas te They tuer. will not wipe you from the earth. Ils ne vont pas t'effacer de la surface de la I'm terre. saying you are just Je passing. te dis, tu es You juste will en not train de passer. remain forever in that situation. Tu ne vas pas rester dans cette You will not situation. continue to suffer in that Tu ne vas pas situation. continuer de souffrir. You are just passing by. Tu es juste en train de passer. Why is David saying, Pourquoi David dit, I will not die, je ne veux pas mourir, I shall live? je veux vivre. Why? Pourquoi? To proclaim the works of the Lord. Pour proclamer, Why? To fulfill the mission that has been given to me. pour finir la mission que Dieu m'a donnée. Why? Pourquoi? To achieve divine destiny. Pour achever le destin divin. I pray Je prie that the power of death que la puissance de la mort will not destroy you ne te détruise pas as long as you have not yet fulfilled your tant que tu mission. n'as pas encore fini ta mission. I will always say this. Je dis toujours ceci. Since you are Christo, Nous, en tant que chrétiens, we are the ones on est ceux to decide qui décident when to go, quand partir. when to go back home. Quand partir, retourner à la maison. You call your children, you call your wife, you call your husband, you call your relatives, you call your grandsons and daughters. Tu appelles tes enfants, ton mari, ta femme, tu appelles toute ta famille You speak to them like Abraham, Isaac, Jacob. et tu leur dis comme Abraham, Isaac et Jacob, I am feeling that my time has come. je sens que mon temps est venu. I'm going back. Je retourne là-bas. So you are remaining, do this and do that. Vous qui restez, faisiez ceci, Obey faisiez the Lord, cela. fear the Lord, serve Obéissez the Dieu, Lord. servez Dieu. Live the way I have lived as a role model for you. Vivez comme moi j'ai vécu en tant que modèle. And then you start singing. Et tu commences à And then chanter. you close your eyes. Et tu fermes tes yeux. And when they are looking at you, wanasema ameenda, lakini you are covered with the glory of God. Et quand ils te regardent, ils disent il est parti, mais toi tu es couvert par la gloire de Dieu. Demons are not sent to carry your life, Les démons ne sont pas envoyés pour prendre ta but vie. a troop of angels singing Mais un troupeau d'anges en train de to chanter. welcome you in your season of rest, Pour t'accueillir dans ta saison de where you will repos. be waiting for the trumpet. Quand tu seras en train d'attendre les trompettes. Listen what the Bible says. Écoutez ce que la Bible dit. Verse 16. Verset 16. For the Lord himself Car Dieu lui-même will come down from heaven va descendre du ciel with a loud command, with the voice of an archangel. So the Lord is the one who will command the archangel to release the voice or the trumpet
Alors c'est le Seigneur lui-même qui va donner le signal aux archanges pour que la trompette sonne. Only those who know Jesus, Seulement ceux qui connaissent Jésus they will understand the sound. vont écouter ce son. I don't know how the sound will be. Je ne sais pas comment le son va être, But those who have the Spirit of the Lord in them, mais ceux qui ont l'Esprit de Dieu en the eux, Spirit will help them to understand the sound. l'Esprit de Dieu va les aider à écouter le That's son. why wale wanakuambia mnajua nini wa Kristo kama huyu Yesu wenu atakuja, when it is time for you to go, we will go together with you. Tutashika wengine hata kwa miguu tutaenda pamoja. Vous entendez les gens vous dire quand Jésus va venir, on va vous prendre les pieds, vous n'allez pas nous laisser, on va partir avec vous. No, you will not even be able to know when we are going. Non, vous ne saurez même pas quand on va partir. When the sound of the trumpet tutaisikia, Quand on va écouter le son de la trompette, suddenly, soudainement, in a blink of an eye, par un clignement des yeux, dans un clin d'œil, we are gone. on est parti. Ingu tabaki. Le corps ici va rester. No, hiyo nguo, the clothes. Les habits vont rester. Kama ulikuwa kwa gari unatembeza, watapata tu nguo zako zimeketi kwa kiti. Mais si tu es au vélo en train de partir, on va voir tes vêtements seulement vont rester. Kama ulikuwa kwa kitanda umelala, watapata tu nguo zako zimelala, kila kitu imelala, wewe umeshaenda. Si tu étais en train de dormir dans le lit, tout va rester et toi tu seras déjà parti. Kama ulikuwa umeshika watoto kwa mikono, utaona tu nguo zimeanguka pande hii na watoto wamedisappear. Et si tu prenais tes enfants par la main, tu vas voir que les habits vont rester et vous allez partir. That is what the church is calling rapture. C'est ce que l'Église appelle la rupture. And I pray that everyone and each of us, we will not miss the rapture. Et je prie que chacun de nous ne va pas rater l'avènement. But before the rapture, Mais avant l'enlèvement, death sometimes, peut-être la mort. I call it a rapture before rapture. J'appelle ça l'enlèvement avant l'enlèvement. Qu'est-ce que ça signifie? You are going ahead of us, Tu pars avant nous, but not in heaven. mais pas au ciel. You go to a place where the Bible is calling paradise. Et tu vas à un endroit où la Bible appelle le paradis. It is different from heaven, C'est différent du ciel. where those who are dead in the Lord are being kept. Remember, Jesus on the cross, he told the guy who was dying together with him, who believed in him, and Alimwambia, today you will be together with me in the paradise. That is the place where those who have died in the Lord, they are being kept. Souvenez-vous quand Jésus avait dit à un autre homme qui était crucifié avec lui, aujourd'hui on va être ensemble au paradis. C'est là où les gens qui sont morts en Jésus vont rester. That is where people like Moses, like Abraham, like Isaac, like Lazarus, all these people who have died in the Lord, they are. C'est l'endroit où Abraham, Moïse, Lazare, tous ceux qui ont cru en Jésus sont. Now the believer, they cannot go to that place. Les gens qui ne croient pas ne peuvent pas. It is aller a dans place cet endroit. of rest. C'est un endroit pour se reposer. You relax, Tu relaxes waiting for resurrection. en attendant la résurrection. So the major good news Alors la bonne nouvelle majeure, is that c'est que verse 17 says, le verset 17 dit, after that, ensuite, we who are still alive nous les vivants, and are left, we will be caught up together with them in the cloud to meet the Lord in the air. qui seront restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux And sur so les nuées. we will be with the Lord forever. À la rencontre du Seigneur dans les airs. We will Et be with ainsi, the Lord forever. nous serons toujours avec le Seigneur. So death to us believers, Alors la mort pour nous croyants, it is a transit. c'est un transit. You pass from one point to another. Tu passes à travers un point pour aller à un autre. According to this truth, À travers cette vérité, Christians are people who should not fear death les chrétiens sont des personnes qui ne devraient pas avoir peur de la mort because to them, parce que pour eux, death is a transition la mort c'est seulement une transition from what is temporal to what is eternal. de ce qui est temporaire jusqu'à ce qui est éternel. This body is temporal.
Ce corps ici, c'est temporaire. Kukula, kunywa, vaa hizo vitu zote temporal, kuwa na magari temporal, kujenga manyumba temporal, kuingia kwa ndoa temporal. They are temporal. Manger, boire, s'habiller, avoir des voitures, vivre ici sur le monde, c'est temporaire. But when you know Christ Jesus, Mais quand tu connais Jésus, you have Him in your life as Lord and Savior. tu l'as dans ta vie en tant que Seigneur et When Sauveur. that moment will come, Quand ce moment arrivera, even though you have died, même si tu es mort, you know tu vas savoir. that I have the guarantee. Tu sais que j'ai la garantie. I have my air ticket J'ai mon ticket for my d'avion flight to heaven. pour mon vol pour le ciel. That's why. C'est pour cela, Kama kuna matanga ya kufanya na wanasema mtu kuna matanga mnataka kulia sana, mulie sana kama huyu mtu alikufa bila Yesu. et s'il y a des enterrements, et vous allez à l'enterrement crier, pleurer vraiment, crier si cette personne ne connaît pas Jésus. Ngoza mtamuona tena, mtapatana tena. Parce que vous n'allez plus jamais le revoir. Yeye mwisho yake is hell. Pour lui, sa fin, c'est en enfer. Lakini kama mtu amejua Yesu, Mais si quelqu'un connaissait Jésus, wakati wake imekuja, et si son moment arrive, umeona mwili yake imelala, et vous voyez son corps là-bas, hiyo mwili ni sand inarudi kwa udongo, ce corps-là, ça va retourner encore à la poussière. à la poussière. But his spirit, his soul, Mais son esprit, has gone to son the âme place of rest, waiting for resurrection. est parti pour se reposer en That's attendant why la the résurrection. body we will carry after resurrection, it will not be the same body. C'est pour cela le corps qu'on va avoir après la résurrection, ça ne sera pas le même corps Called comme a une glorious body. Ça s'appelle un corps glorieux. Hallelujah. Amen. So while we are ending this message about the resurrection of Jesus, Alors, en finissant ce message à propos de la résurrection de Jésus, I want you to keep in your mind je veux que ça reste dans ton esprit that the resurrection que la résurrection gives you the guarantee te donne la garantie that que, should make you to have hope. qui devrait faire que tu aies l'espérance, Even though I can die in this body, même si je peux mourir dans ce corps, I will see you again. je vais encore te voir. We will meet one another again. On va encore se rencontrer. So for us, Alors pour nous, death is a transit. la mort c'est un transit. For us, death, Pour nous, la mort, it is passing from temporal to eternity. c'est passer du temporaire à l'éternité. As we are celebrating and closing this month of resurrection, En continuant de célébrer let en concluant the ce power of the resurrected King affect you in every aspect, every domain of your life. laisse que la puissance de la résurrection affecte chaque domaine de ta vie. Let everything that was completely dead come back to life in the Que name tout of ce qui Jesus. était mort revienne à la vie au nom de Jésus. In the mighty name of Au nom Jesus. puissant de Jésus. Raise your hands. Levez vos mains. And I want to pray. Je veux prier. Before I pray, Avant que je prie, I want you to pray for yourself. je veux que tu puisses prier pour toi-même. Tell Jesus, Dis à Jésus, there's some power that gives me the guarantee that I will resurrect. la même puissance qui me donne la garantie que je vais ressusciter. I want to experience and taste it right now in every aspect of my life. Je veux l'expérimenter, la tester maintenant. Dans Kila chaque kitu aspect de ma imekufa vie. ndani ya maisha yangu. Tout ce qui est mort dans ma vie. Kila kitu haifanya ama haitende tena. Tout ce que Whatever does not function anymore in my life. tout ce qui ne fonctionne plus dans ma vie. I want to test the power of resurrection now. Je veux tester la puissance de la résurrection. Either in my spiritual life, physical life, financial life, material life. Dans ma vie spirituelle, dans ma vie physique, dans ma vie. Bring back to life what was dead. Redonne la vie ce qui était mort. Bring back to life what was dead. Redonne la vie ce qui était mort. Bring my marriage back to life. Redonne la vie à mon mariage. Bring the life of my children back to life. Redonne la vie à mes enfants. Bring my relationship back to life. Redonne la vie à mes relations. Bring my project, bring my business, bring my case back to life. Redonne mes projets, mon Bring business. my call, bring my ministry back to life. Redonne mon ministère. Bring my destiny back to life. Redonne mon ministère. Bring your church back to life. Redonne ton Bring your servant
Open your mouth and pray in the mighty name of Ouvre ta Jesus. bouche et commence à prier au nom Rikama puissant de yakata Jésus. rekebebebebebebebebe shikaya baba. Gloria bashakaya mama randa baba. Kurakata sekata karababa rekete shikaya baba. Gloria basikata karababa rekete shikaya baba. Gloria fear of death. Même la peur de la mort, Let it be removed. que ça soit enlevé. In the name of Au Jesus. nom de In Jésus. the name of Au Jesus. nom de In Jésus. the name of Au Jesus. nom de Jésus. And as we celebrate the resurrection of Jesus Christ, Et en célébrant la résurrection de Jésus-Christ, the same power la même puissance that will bring you back to life the day you will die, qui va te redonner la vie le jour où tu vas mourir, the same power that will bring back all those who will die in the Lord, la même puissance qui va redonner la vie aux gens qui vont mourir dans Jésus. I pray Je prie that you will not wait until you die for you to test it. I pray that you may start testing it right prie now. que tu commences à tester maintenant. Tu n'as pas à attendre jusqu'à ta mort. I pray that your family may test the power of the resurrected King now. Je prie que ta famille puisse tester la puissance de In la that résurrection. economical situation, Dans cette situation économique, in that financial situation, dans cette situation financière, in your call, in your ministry, dans ton appel, dans ton in your ministère, career, in your gifts, dans ta carrière, dans ton don. test the power of resurrection. Teste la puissance de la In your résurrection. relationship, in Dans your ta relation, marriage, dans in ton your project, mariage, in your business, in dans your ton career. projet, dans ton business. Test the power of the resurrected Teste la King. puissance de la Test résurrection. the power of the resurrected Teste King. la puissance de la résurrection. Experience the power of the resurrected King. Teste Bring back whatever of days. et redonne la vie And sur bring back whatever of days. et que ça redonne la I vie. receive the power of the Je resurrected reçois la I puissance de receive la the power of the résurrection. resurrected King. Je reçois la puissance du roi Receive the power of the Je resurrected King. reçois la puissance du roi Yes, ressuscité. church, receive the power of the Et resurrected puis King. merci, recevez la puissance du roi Everyone in the body ressuscité. of Christ, receive the power of the Le corps resurrected de King. Christ Mighty name of au nom Jesus. puissant de In Jésus. the mighty name of Au nom Jesus. puissant de In the mighty name Jésus. of Au Jesus. nom puissant. Every organ of your life Chaque organe de ton corps that became weak qui était devenu faible because some cells of your body have been killed. parce que les cellules de ton corps étaient mortes. You cells of the body of my brother and my sister, receive De ma life. frère et de ma sœur, recevez la vie. Receive Recevez life. la vie. Hata kama biashara yako ilikufa at a point ulikuwa unasema ni mwisho, it is finished for me. No, it is not yet finished. The Lord has the last word about your life. Under the power of the resurrected King. Si ton business était mort, si ton business c'est la vie, reçois la vie de ton frère. May your wife live. May your husband live. May your children live. May your brothers live. May your parents live. May everyone around you live. May everyone around you receive life. Que tout ce qui est autour de vous reçoive la vie. In the mighty name of Au Jesus. nom puissant de In Jésus-Christ. the glorious name of Au Jesus. nom glorieux de Jésus-Christ. May the power of the resurrected King Que la puissance du roi ressuscité add more years to your life. ajoute plus des années sur ta vie. Make your life long. Que tes années soient allongées. Live long life in the name of Jesus. Vivez beaucoup d'années au nom de Jésus. Listen to me. Écoutez-moi. If human being Si les hommes, with their limited abilities, avec leur puissance limitée, they can make things and say, we have conceived these things and given them long life, long maziwa, long tuning, long, and they are just human beings. Si Let the one who has the power, I said, let the one who has the power to give long life, give long life unto our life in the mighty name of Jesus. donner la vie, que vos années soient encore allongées au nom de Jésus. Chochote ilitumwa kuua maisha yako, kuua nyumba yako, kuua biashara yako, kuua destiny yako, nguvu ya Yesu alifufuka iwe hizo vitu zote katika jina la Yesu.
Whatever has been sent to kill you, it is being killed in the name of Tout Jesus. ce qui a été envoyé pour te tuer, et c'est Whatever en has train been de sent to mourir. bury you, it is being buried in the name of Tout ce qui a Jesus. été envoyé pour t'enterrer, c'est mort au Whatever nom has de been Jésus. sent to wipe your life, Tout it ce is qui est being enterré wiped pour in the name of t'effacer, Jesus. c'est en train de mourir au nom de Jésus. May the power of the resurrected King Que la puissance du roi ressuscité make you to rule, puisse te faire régner, to overcome, pour que tu puisses to live like a prince, a princess of the kingdom of pour God. que tu vives comme un prince et une princesse dans le You royaume de Dieu. shall live like a prince, a princess of the kingdom of Tu God. vivras comme un prince dans le I royaume de shall Dieu. live as a prince Je veux vivre comme un prince dans le in royaume the de Dieu. kingdom of God. Dans le royaume de Dieu. In the mighty Au name nom of puissant de Jesus Jésus-Christ Christ of Nazareth. de Nazareth. Gloria Bashakata. Gloria Katakata Shikata. Rokoboboboboshita. Connecté. Be connected. Let the power of God visit you. Let the power of God touch you. Que Let la the power puissance of de God Jésus te touche. do many things in your life. Who can stand against the King? No one can. No one will. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. Victory belongs to me. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to you, Jesus. Rikaba shakaya reketu. Rikaba korobo shiyaba. Rokobo shiyakara baba rebebebe. Rikobo shiyaba karakanta. Thank you, Father, Merci Père for signs and wonders, pour les miracles, pour la guérison. miracles. Merci pour les miracles. Thank you for divine visitation. Merci pour les visitations Thank divines. you for the power of the resurrected King which is at work right now. Merci pour la puissance du roi ressuscité qui est en œuvre maintenant. Oh, Yakaraba Shekerele Kanta. Glory to you, our God and our Father. Gloire à toi, notre Père et notre Seigneur. In the mighty name of Jesus, Au nom puissant de Jésus, we pray and believe. on prie et on croit. All of us we say amen 3 times. Et nous tous disons Amen, Amen. Sunday we have our service from 10. Et le dimanche, nous avons notre culte à partir de 10h. And the BCC classes continues Les classes de BCC continuent. Monday, Wednesday, and Thursday Le lundi, le mercredi et le jeudi. from 9 p.m. on Zoom. De 9h du soir sur Zoom. We are remaining with 3 lessons to finish class 1. Nous avons seulement 3 leçons pour finir la première classe. This time class 1
has 14 lessons. It is not like the first promotion, they had only 10 lessons. Cette fois-ci, la première classe a 14 leçons, pas comme la première promotion qui avait seulement 10 leçons. So make sure you connect yourself, even all students, to catch up and to refresh yourself and add more knowledge. Et sois sûr de te connecter pour ajouter plus de connaissances. Even all the students. Même les anciens élèves, vous pouvez vous connecter. So every day that we have that class, we always send a link or an ID and passcode for you to connect. Alors tous les jours qu'on va avoir ces classes, on va vous envoyer un lien, un ID ou alors un code pour que vous puissiez vous connecter. I have a good news for you. J'ai une bonne nouvelle pour vous. During the week, Dans la semaine, the Lord spoke to me. Dieu m'a parlé. I saw the situation in every nation's coming back to normal. J'ai vu que dans toutes les nations, la situation redevient normale. I have even seen kings or presidents of nations wanasalimiana kwa mkono tena wanafurahi wanasema we thought we will not come back to this but this is just amazing. J'ai même vu les rois, les présidents, les nations en train de se saluer à travers la mer. People were able to hug one another again. Les gens pouvaient encore s'embrasser. It was a shock to others, but that was the truth. Et c'était un choc pour certains et c'était la vérité. So those who are telling you true news that we will live with corona, we need to learn how to live with corona, they are liars. Et alors les gens qui sont en train de mettre parmi les journaux qu'on devrait apprendre à vivre avec le corona, c'est seulement des mensonges. No, we will not continue to live with corona. It will disappear in the name of Jesus. The wind of the Lord will just wipe it away. Le vent de Jésus va l'emporter très loin. They how? I don't know. Comment? Je ne sais pas. But I believe. Mais je crois. Because Mary asked the same question. How? Parce que Marie a aussi posé la même question. Will I conceive and I don't know any man? Comment est-ce que je veux mettre? The angel told him, the power of God will cover you. Et Dieu lui a dit, l'ange lui a dit, la gloire de Dieu va te couvrir. Because nothing is impossible to God. Parce que rien n'est impossible à Dieu. So I believe in what God has revealed to me. Alors je crois en ce que Dieu m'a montré. Keep it and you will see what the Lord is going to do. Garde ça et tu vas voir ce que Dieu va faire. Tasimama, On va se tenir debout we are going to share the grace. et partager la grâce. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Now may the grace O our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Clamons pour Jésus And may the Lord bless you. et que Dieu vous bénisse.